ʻenau muʻomuʻa kinautolu, pea ʻi ai e Tiuta mei he Kolisi ko Sālote, te ne hanga ʻo fakahoko atu ʻa e hokohoko ko ia ʻo e ngaahi kau lotu makau ʻa e ʻapiako, pea pehē foki ko ia ʻa e Kolisi ko Sālote, ka pehē ngaahi akoʻanga ko ē ʻenau fakaʻosi mai ʻa e laka. Fakaʻamu pē ke fakamahino atu kiate kimoutolu, ʻoku mo e kāinga, kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, tautautefito pē ki heʻetau fānau ako, ʻa e taumuʻa ʻoku fai ai e laka ko eni, ko e taumuʻa e laka ko eni, ko e laka fakamoʻoni ʻo e Tohi Tapu. Ko e fakamoʻoni ʻoku ke tui ki he Tohi Tapu. ʻOku ke lau e Tohi Tapu, ke tukupā ke ke lau e Tohi Tapu pea moʻui ʻaki. Hoko mai Kōviti-19, ʻoku ne hanga ʻo fakatokosiʻi e ngaahi kolomuʻa pea kuo kamata ke lala ʻa māmani koeʻuhi ko e Kōviti-19. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻa Tonga ni. Tau hopo tautolu ki hala puleʻanga fakamoʻoni, ʻoku kei hao pē ʻa Tonga he Kōviti-19. Pea ko e laka eni fakamoʻoni ʻo e Tohi Tapu, mo e ivi e Tohi Tapu ʻi Tonga ni. ʻA ia ko e laka ko ē te tau fakahoko ʻi he efiafi ni, ko ʻetau fakamoʻoni atu ia ki Tonga, ʻa e ʻapitanga Tēvita, ʻoku ikuna ʻa Sihova. ʻOku lavameʻa ʻa Sihova he meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku fai fakaʻamu ko e taimi tau laka ai, ko e pē ngaahi himi ʻe tataki ʻaki kitautolu he ongo kau ifi, kole atu. Tau fononga fakataha ʻi he ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻi he ifi ko ia ʻe tataki ai kitautolu he ʻaho ni heʻetau kau laka. Fakaʻamu he ʻaho ni, fakapapauʻi hoʻo moʻui, ke tui ki he Tohi Tapu, pea koeʻuhi ko hoʻo tui ki he Tohi Tapu, ke tukupā leva ke fai e ako ke lava, tau tui, te mou lava kātoa he sivi. Ko ē ʻoku ke tui ki ai, fakapasipasi ki he ʻEiki. Konga ia ʻetau fakamoʻoni, fakahā ia he ola lelei ʻa ʻetau ako ʻi he taʻu ko eni. Laka ʻoku tau fai he ʻaho ni, ko e fakalotolahi. Talanoa ko ia ki he fekau ʻa e ʻOtua ʻa Siosiua mo e kau tau, ʻenau laka takai e ʻā ʻo Selikō. Ko e meʻa ʻoku tau fai he ʻaho ni, ko ʻetau laka takai ʻa loto Nukuʻalofa, mo kalakalanga ʻi Nukuʻalofa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Kōviti-19 pe ko ha kolona vailasi ʻi Tonga ni, ʻoku hao pea malu ʻa Tonga, koeʻuhi ko e ʻOtua. Manatuʻi ko ʻetau fononga ʻo ʻetau laka, tau laka mo e fakakaukau ʻo e Tohi Tapu. Pea ko ia ai ʻoku pehē e fiefia ʻi heʻetau teuteu atu ko ē ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakaʻamu pē ke tau kamata ʻaki pē ʻa e polokalama laka ʻo e ʻaho ni haʻatau lotu. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kole eni ki he Palesiteni Ako, ke ne kātaki fakamolemole, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, ʻo fakahoko ha lotu tāpuaki maʻa kitautolu, ke tuku atu ʻaki ʻa e kau tau Tēvita, mei he ʻapitanga tau Tēvita he efiafi ni, ke fai atu ʻa e fononga ki loto Nukuʻalofa ʻi he efiafi ko eni. Fakamolemole ka tau lotu. ʻOtua Māfimafi ʻo Tonga, mau fiefia ke mau fai ha kiʻi fakaʻapaʻapa ʻi ho ʻao he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho eni ʻoʻou, pea fonu homau loto ʻi he fiefia. Tuʻu pē ʻa māmani pea mo ʻenau loto moʻua, ka mau fakaʻamu ke mau fakahaaʻi atu ʻa e hounga, hoʻo fakahaofi kimautolu mei he mahaki fakaʻauha. Pea ke mau laka homau loto kolo, pea ke mau tala ko e moʻoni ʻa hoʻo folofola, ko ia ʻe tuʻuloa ai ʻa e melino mo e maʻumaʻuluta homau kiʻi fonua. Tāpuekina homau hau, kae ʻumaʻā e Fale Hau ʻo Tonga, ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e puleʻanga, kau taki lotu pea mo e fonua. Mau fakaʻamu ʻOtua ke mau kau fakataha pē he hiki ho huafa ʻi homau kiʻi loto kolo he efiafi ko eni, ke mau tala hounga ki he Tonga ʻa hoʻo ʻofa pea mo hoʻo tauhi lelei. Tuku mai ke mau malava ke mau tala ko e moʻoni ʻoku taha pē, ʻoku falala ʻi he folofola ʻa hoʻo ʻAfio. Lotu ia mo ʻemau hū, mo ʻemau fakafetaʻi lahi, huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko Ko ia ko e faingamālie leva ko eni, kole leva ke fokotuʻutuʻu leva ʻetau laka, mou fakaongo mai kia Tiuta mei he Kolisi Kuini Sālote, Tīmote Tauʻatāina. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahokohoko atu ʻetau laka he efiafi ko eni. Ko ʻetau laka fānau ʻoku anga pehē ni, ʻe taki pē kitautolu ʻe he ifi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Pea ʻe hoko atu ai pē ki ai ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Hili pē ʻa ko ē ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, hoko atu e Kolisi Tailulu. Pea ka ʻosi e Kolisi Tailulu, hoko atu ki ai ʻa e laka fakatahataha ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e Kolisi Tonga. Hili e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga, hoko atu ki ai ʻa e Kolisi Ako Fakafaiako. Pea ka hili e Ako Fakafaiako, tau hoko atu ki he Tupou Tertiary Institute. Pea ka lava kātoa leva e ngaahi ʻapiako, kae toki fakamuimui atu e Kolisi Kuini Sālote, pea mo e ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Fānau, ko e fakahokohoko ia ʻetau laka ki he efiafi ko eni. Pea meʻa ke tokanga ki ai ha taha ke fakahoko mai. Ka ko e anga e fokotuʻutuʻu ʻetau laka he efiafi ko eni. Taki pē ʻe he kau ifi ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. ʻE hoko atu ai pē ki ai ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Hili e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, hoko atu ki ai e Kolisi Tailulu. Hili e Kolisi Tailulu, hoko atu ki ai e laka fakatahataha ʻa e Kolisi Tonga pea mo e Kolisi ko Tupou. Hili e Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou, hoko atu ki ai e Ako Fakafaiako. Hoko atu ki ai pea mo e Tupou Tertiary Institute. Pea toki fakaʻosi atu ʻe he Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Mālō ʻaupito. God is good. And all the time. God is good. Amen. Kātaki, faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu kapau ʻoku ʻi ai ha mēmipa poate hena, pe ko e puleako e ngaahi kolisi, kātaki ka mou meʻa mai ke ta faʻaki ko eni ko e toʻohema ʻi he tēpile.